Oras meta taluhutna bahan janita di Minggu tanggal 20 Juni 2024 di Minggu Dung Trinitatis hasil tulisan medebata ke Tritunggalan Allah tersurat di Markus bitu 5 ayat 21 saha 47. Songo tema pangaripunan buah kami haporsio mido padua hoko perjulu dan alane gugut tahita madua padua hom alai holan alanya sini rohani Tuhan sabindo hita madua paduluhon kan si ida buhi ibana lau padua hon lebih halak pasti tuh dia berada di posisi titik terendah di moduna. Sudah halak pasti dia frustasi, kecewa, bahkan depresi alami keadaan nasional. Sudah halak pasti dia merasa putus asa. Nah, aku pakirimun ala di galupun di permuduan. Oh, dosa sitong namangin nama latar belakang menyalaman si Zeus. Pada saat dangadong pindah bui bangu bagi buhuna menang mati-matinya. Harapan terakhir ni ibana, Tuhan Yesus nama pakirimun. Mungkin baru batin tu dulu tuturuan pasti dono ngari diori. Ima dina lahu mangubati borunai. Alai dangarun na mampu mangubati isa. Pabelian pasti doa dong. Molo dan Jepang songo molo Jepang dihita sesongoni. Sedangkan menarik di sun igota bisa dangadong dina mampu mangubati borunai. Jerus justru Tuhan Yesus marsinggang. Pabotohon holos nyeruhana. Jala korsinya do ibana bahwa Yesus pasti bui padua borunesian paramarahan. Songoni demang buru-buru nama saya bulan 12 tahun lelingna. Pakirimun do pos miroh hatu Tuhan Yesus natuk paluhon ibana jadi taruni di haluan sian. Si taunonna nong leleng di ai iban 12 tahun lelingna. Manginan perjulu dan alani bubut kita madua. Bisa tahun adung bedutuk dua tokoh nanang si berengota, manang si berhilota, di mana marabuar si Zeus do buru-buru nama saya bulan 12 tahun lelingna. Dua tokoh on sasitongna memiliki status na sangat berbeda. Parjolo, si Jairus ima songon tokoh agama na mangula di bagas joro Kapernaum, ibana sahalakna bertanggung jawab memimpin ibadah dohot na mangaturhun akar pakubasio di tonga-tonga di bagas joroi. Sahalakna rohaniawan, ima si Jairus sasitongna ibana terpandang cara dihormati ke masyarakat si Jairus. Alai, adik pesongoni ibana sahalak pamilo di bagas joro, Totu dan gadi ias ibana sian 4 paruh kilon. Siapa ka boto adong paruh kilo di ibana itu pukon di patoran do arung do borong ibana nama rumah 12 tahun di bagas apa sangiton. Kemungkinan polanya adalah boruna. Tumace holok situ dulu rohana ibana tu boruna. Songo naturas pasti dia berusaha banyak terbaik tu kaya nakuna. Terlemu bima mengalui perubatan asa tu malum sian pasahiton. Segala macam upaya mana cara pasti donunga diulahon ibana taubat teburuna. Buha masa tu minggu malum. Songon orang tua ibana pasti do khawatir. Bocah rohana busi saun terpukul molo soarung di perubatan natuk peluah burunga siang paraparaan. Perluahun buru-buru marsaid bulan 12 tahun lelengna. Dan secara kebetulan serupa umur ni buru-buru ke 12 tahun anak burung si Zeus tuh bahwa sana pengalaman ni buru-buru namar sahih bulan ini 10 tahun lelengna. Alai namar lapata tu iso bentuk misi tahun penderitaan dan alaman nasida nama ceparek si dudu. Dan apala adong status ni buru-buru namar sahih bulan 10 tahun on lelengna mul tabian betul jala dan arung tadi keluarga nama buan ibadah dipikir Tuhan. Bodoh honon buru-buruan cuma mana soal pola dianggap doon. Nah dipasih di sini halak yang anggap najis. Kita ngarang dongan di buru-buruan hidup bisa menguruti. Penderitaan di buru-buru si tonga tentu sangat parit si tutu. Alai nang pesongoni dipakilahon ibana porsinya ibana tutuhani natuk peluang na ibana. Di saat soadong memperduli ibana, di saat soadong membuat ibana maruban. Alai tekad do pos ni rohana tutuhani ido ubahin ibana taru di sini rohani Tuhan Yesus. Amanginan bukara do dihita. Dan merlapata kati bubu status songo dia dihita songo dia de kehormatan tak lau padua diri kesirragan di paru kilit tadi termasuk nang haluaon alani ini sadar dapat kirimon orang asing iringon Tuhan dosa dindo natuk padua hokita paduahon
Alai holan ala asini rohani Tuhan sabdindo paluho kita. Sara si idota sian si Jairus. Perjumpaan do Tuhan Yesus patuduho tu kita songon seret ni rohana. Di patuturugo dirinya dia rupa ni Tuhani. Ito nga tongan ke kudus asaan ni ibana. O marsiala dangarang binatuk bui paluho buru na sian parsahidon. Si Jairus toko pemimpin tu ibana di bagas joro. Tortudo haroro di ibana tu Tuhan Yesus son serena semungkit di rohani torok palak. Yesus halak Nazaret ibana yang anggap tukang onar dia kalak parisi. Si boto surat alai masinggang di arupa ni Tuhan Yesus di tengah-tengahnya toropi ima si Jairus. Dan tu ibana sahalak na sangat dihormati alai olo do ibana rotu Tuhan. Jala di patu toru do dirinya olah Tuhan Yesus na tu pangaluan-luan. Tuhu dapat dihon ibana sian paruh kilona. Jala taruh itu dulu ibana sian pakirimon ibana di haloni boruna di pahe Tuhan itu boruna. Di perjalanan pelayanan Tuhan Yesus tung macam jujur do Tuhan Yesus itu dah akal parisi si boto surat. Jala di rohana sida isi mahurwa Yesus makin bakun nasida. Harap parisi marang si boto surat halak nama sangat. Mulai Yesus dianggap do kedudukan kelas bawah marang masyarakat biasa. Kedua sahalak buru-buru nama saya bulan lelenga 12 tahun. Dung dibagi baritani Yesus, kau ibadah mengikuti siap pun. Sedahal nama menarik, pengakuan di buru-buru di ayat 20 lalu. Asal kujaman nanggu ulus naik, malum do hilalokku. Oma kubaran hapor siana tubuh. Adong pakirimu bihama malum ni pasahitan gagai taruli iban di pakirimu ni. Hapor siatu Tuhan Yesus, ni mahapor siau nataluahon. Hapor siau nama kohon taruli yasini rohani Tuhan. Ada manginang nabuta persiajar seturpukon. Parjuluk. Status hasanapun kehormatan habubuun dan tikpaluhu kita. Paduahon. Olu patutoro rohana diarwani Tuhani dan marbubu kita paduh dirita. Patuduhon. Ikut tasadari do ola Tuhani matu paduahon. Jala ikut taakui do ola alani asni rohani Tuhani sabindo tarugi kita keluang. Paton. Dilos debataru paru kilo masa di kita. Alai asa tari pardo huaso nai yakana persea. Baru masih palibangon. Dan gaji sumurut pakirimon ni si Jairus do buru-buru nama saya bulan 12 tahun leleng nak di tengah-tengah si tahun ini. Alena porsiru nasi dia kalung pakirimon dan berhenti nasi dia makirim. Karena dari itu namusik bahwa sana nasa tuk terpikir jolma tuk di padu paribata tuk di padu Tuhan Yesus. Nah terakhir aporsiaun na paduahun i mahaporsiaun Tuhan Yesus. Patuduhon dan si ide buhi ikan paduahun. So si Jairus do buru-buru nama saya bulan 12 tahun lelengnya memiliki status yang berbeda. Alai tongdo sama-sama taruli nasi dari asli rohani Tuhan dan matikan orang milik mata kita. Jadi pergugulnya tersaluhukna. Amin. Tumuni mamanginang somong bahan khotbah nang watu pahami mulo tumpi aron kapakkurangani ay mohon maaf. Pasu-pasu ni pertama tutung mengarang tersaluhukna. Oras mersaluna. Amin.